Járnbraut. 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 Sjálfboðaliði. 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 Fast. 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 Erlendum. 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 Rannsók. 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 Áfall. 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 Elda. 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 Björt. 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 Sólskin. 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 Hafa. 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 Járnbraut. Járnbraut. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Fast. Fast. Erlendum. Erlendum. Rannsók. Rannsók. Áfall. Áfall. Elda. Elda. Björt. Björt. Sólskin. Sólskin. Hafa. Hafa. Viðskipti. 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 Skrifstofa. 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 Hlið. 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 Gult. Gult. Gult.
Gult. Röð. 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 Hala. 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 Vista. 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 Vísindamaður. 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 Myrkur. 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 Setja. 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 Viðskipti. Viðskipti. Skrifstofa. Skrifstofa. Hlið. Hlið. Gult. Gult. Röð. Röð. Hala. Hala. Vista. Vista. Vísindamaður. Vísindamaður. Myrkur. Myrkur. Setja. Setja. Stór. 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 Leyndarmál. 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 Einfalt. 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 Happen. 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 Flýja. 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 Ofbeldi. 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 Örugt. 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 Fyrir. Fyrir.
Fyrir. Fyrir. Lána. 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 Hlátur. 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 Stór. Stór. Leyndarmál. Leyndarmál. Einfalt. Einfalt. Heppin. Heppin. Flýja. Flýja. Ofbeldi. Ofbeldi. Örugt. Örugt. Fyrir. Fyrir. Lána. Lána. Hlátur. Hlátur. Þegin. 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 Síðan. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Mála. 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 Skíði. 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 Snjókarl. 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 Hreinsa. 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 Verslun. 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 Hvítur. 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 Hrista. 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 Þegin. Þegin. Síðan. Síðan. Draga frá.
Draga frá. Mála. Mála. Skíði. Skíði. Snjókarl. Snjókarl. Hreinsa. Hreinsa. Verslun. Verslun. Hvítur. Hvítur. Hrista. Hrista. Ásamt. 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 Öryggi. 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 Horn. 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 Pole. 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 Beth. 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 Flugmaður. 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 Ljóð. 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 Dýrst. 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 Virkni. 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 Porca. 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 Ausamt. Ausamt. Öryggi. Öryggi. Horn. Horn. Pole. Pole. Beth. Beth. Flugmaður. Flugmaður. Ljóð. Ljóð. Dýrst. Dýrst. Virkni. Virkni. Borga. Borga.
Rafrain. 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 Nicht. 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 Virðast. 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 Þoku. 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 Bara. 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 Breyting. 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 Tré. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hált. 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 Umdæmi. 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 Rafræn. Rafræn. Neitt. Neitt. Virðast. Virðast. Þoku. Þoku. Bara. Bara. Breyting. Breyting. Tré. Tré. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hált. Hált. Umdæmi. Umdæmi. Vinstri. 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 Hálsi. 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 Drykkur. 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 Smellur. Smellur. Smellur.
Smellur. Gott. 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 Án. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Eyja. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Alvöru. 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 Vinstri. Vinstri. Hálsi. Hálsi. Drykkur. Drykkur. Smellur. Smellur. Gott. Gott. Án. Án. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Eyja. Eyja. Flýttu þér. Flýttu þér. Alvöru. Alvöru. Annar. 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 Rigningarlegt. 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 Ástæða. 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 Saman. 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 Leikari. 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 Stoltur. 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 Klerk. Klerk.
Clark. Clark. Flugvél. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Annar. Annar. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Ástæða. Ástæða. Saman. Saman. Leikari. Leikari. Stoltur. Stoltur. Clark. Clark. Flugvél. Flugvél. Nú þegar. Nú þegar. Vinnur. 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 Pressa. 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 Fötu. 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 Meðan. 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 Samskipti. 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 Póstkort. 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 Rafmaks. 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 Sem. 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 Brenna. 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 Aftur. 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 Vinnur. Vinnur. Pressa. Pressa. Fötu.
Fötu. Meðan. Meðan. Samskipti. Samskipti. Póstkort. Póstkort. Rafmagns. Rafmagns. Sem. Sem. Brenna. Brenna. Aftur. Aftur. Duglegir. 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 Stundum. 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 Kaka. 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 Veiði. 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 Kort. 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 Reikistjarna. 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 Sifjaður. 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 Planta. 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 Tannlæknir. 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 Skordýr. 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 Duglegir. Duglegir. Stundum. Stundum. Kaka. Kaka. Veiði. Veiði. Kort. Kort. Reikistjarna. Reikistjarna. Sifjaður. Sifjaður. Planta. Planta. Tannlæknir. Tannlæknir. Skordýr. Skordýr.
Uppgötva. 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 Ráðleggja. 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 Herra. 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 Kalt. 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 Vægt. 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 Sjónauki. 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 Fættur. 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 Passa. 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 13. 13. 13. 13. Húsbóndi. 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 Uppgötva. Uppgötva. Ráðleggja. Ráðleggja. Herra. Herra. Kalt. Kalt. Vægt. Vægt. Sjónauki. Sjónauki. Fættur. Fættur. Passa. Passa. 13. 13. Húsbóndi. Húsbóndi. Spurning. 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 Upplýsingar. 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 Fáir. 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 Sína. Sína. Sína.
Sýna. Dagatal. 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 Hæ. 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 Vísindi. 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 Ferð. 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 Leiðtogi. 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 Kjóll. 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 Spurning. Spurning. Upplýsingar. Upplýsingar. Fáir. Fáir. Sýna. Sýna. Dagatal. Dagatal. Hæ. Hæ. Vísindi. Vísindi. Ferð. Ferð. Leiðtogi. Leiðtogi. Kjóll. Kjóll. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Leita. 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 Nótt. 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 Flytja. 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 Málið. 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 Hringrás. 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 Stuttermabolur. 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 Undarlegt. Undarlegt.
Undarlegt. Undarlegt. Heppni. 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 Skáp. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Leita. Leita. Nótt. Nótt. Flytja. Flytja. Málið. Málið. Hringrás. Hringrás. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Undarlegt. Undarlegt. Heppni. Heppni. Skáp. Skáp. Athuga. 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 Eðli. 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 Allir. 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 Krakki. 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 Niður. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Miðja. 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 Frá. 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 Koma. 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 Búðareigandi. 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 Athuga. Athuga. Eðli. Eðli. Allir.
Allir. Krakki. Krakki. Niður. Niður. Hér að framan. Hér að framan. Miðja. Miðja. Frá. Frá. Koma. Koma. Búðareigandi. Búðareigandi. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Ódýr. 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 Miða. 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 Hjarta. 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 Vegabréf. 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 Steikja. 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 Kallkyns. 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 Einmana. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Í kvöld. Í kvöld. Fara framhjá. Fara framhjá. Ódýr. Ódýr. Miða. Miða. Hjarta. Hjarta. Vegabréf. Vegabréf. Steikja. Steikja. Kallkyns. Kallkyns. Einmana. Einmana. Vegna þess að. Vegna þess að.
Sammola. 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 Náttúran. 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 Gleyma. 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 Annar. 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 Æðislegt. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Hættulegt. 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 Heyra. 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 Senta. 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 Sammála. Sammála. Náttúran. Náttúran. Gleyma. Gleyma. Annar. Annar. Æðislegt. Æðislegt. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Benda til. Benda til. Hættulegt. Hættulegt. Heyra. Heyra. Senda. Senda. Byggja. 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 Stemma. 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 Trúa. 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 Veltu. Veltu. Veltu.
Veltu. Sólríka. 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 Snjór. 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 Þjónusta. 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 Hlaupari. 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 Venjulega. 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 Móðir. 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 Byggja. Byggja. Stemma. Stemma. Trúa. Trúa. Veltu. Veltu. Sólríka. Sólríka. Snjór. Snjór. Þjónusta. Þjónusta. Hlaupari. Hlaupari. Venjulega. Venjulega. Móðir. Móðir. Upp. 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 Hægur. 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 Fátækur. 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 Eiga. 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 Leiklist. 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 Fyndið. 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 Nýtt. Nýtt.
Nicht. Nicht. Plast. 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 Halta. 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 Upp. Upp. Ták. Ták. Hægur. Hægur. Fátækur. Fátækur. Eiga. Eiga. Leiklist. Leiklist. Fyndið. Fyndið. Nýtt. Nýtt. Plast. Plast. Halda. Halda. Bekknum. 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 Bardagi. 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 Vel. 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 Vondur. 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 Heiðarlegur. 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 Lögfræðingur. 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 Fullur. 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 Merki. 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 Kynna. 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 Peninga. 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 Bekknum. Bekknum. Bardagi. Bardagi. Vel.
Vel. Vondur. Vondur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Fullur. Fullur. Merki. Merki. Kynna. Kynna. Peninga. Peninga. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Töflu. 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 Hugrakkur. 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 Fortíð. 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 Fótur. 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 Leika. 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 Velkomin. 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 Góður. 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 Borð. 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 Nap. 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 Í burtu. Í burtu. Töflu. Töflu. Hugrakkur. Hugrakkur. Fortíð. Fortíð. Fótur. Fótur. Leika. Leika. Velkomin. Velkomin. Góður. Góður. Borð. Borð. Nafn. Nafn.
Uppáhalds. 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 Verkfræðingur. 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 Kasta. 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 Staðreynd. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Virðingu. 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 Bókasafn. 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 Reykur. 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 Benda. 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 Ita. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Kasta. Kasta. Staðreynd. Staðreynd. Finna upp. Finna upp. Virðingu. Virðingu. Bókasafn. Bókasafn. Reykur. Reykur. Benda. Benda. Íta. Íta. Bardagamaður. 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 Hratt. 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 Miði. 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 Guð. Guð. Guð.
Guð. Endurvinna. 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 Veikur. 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 Tungl. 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 Markaður. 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 Sérstakt. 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 Líka. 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 Bardagamaður. Bardagamaður. Hratt. Hratt. Miði. Miði. Guð. Guð. Endurvinna. Endurvinna. Veikur. Veikur. Tungl. Tungl. Markaður. Markaður. Sérstakt. Sérstakt. Líka. Líka. Forseti. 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 Ökutæki. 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 Listamaður. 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 Borg. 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 Framan. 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 Brútt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hávaði. Hávaði.
Hávaði. Hávaði. Mjúkt. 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 Forseti. Forseti. Ökutæki. Ökutæki. Listamaður. Listamaður. Borg. Borg. Framan. Framan. Brut. Brut. Í gegnum. Í gegnum. Hávaði. Hávaði. Mjúkt. Mjúkt. Berg. Berg. Stærð. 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 Framundan. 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 Rúm. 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 Blæs. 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 Hlýða. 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 Dæmi. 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 Fljóta. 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 Teiknimynd. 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 Skæri. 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 Ungfrú. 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 Stærð. Stærð. Framundan. Framundan. Rúm.
Rúm. Blæs. Blæs. Hlýða. Hlýða. Dæmi. Dæmi. Fljóta. Fljóta. Teiknimynd. Teiknimynd. Skæri. Skæri. Ungfrú. Ungfrú. Sár. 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 Kalkútt. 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 Ég. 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 Hérna. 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 Prósent. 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 Skýstla. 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 Fæða. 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 Bolti. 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 Fljótur. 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 Sögulega. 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 Sár. Sár. Kalkútt. Kalkútt. Ég. Ég. Hérna. Hérna. Prósent. Prósent. Skýstla. Skýstla. Fæða. Fæða. Bolti. Bolti. Fljótur. Fljótur. Sögulega. Sögulega.
Frægur. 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 Vara. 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 Sjá. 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 Þörf. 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 Skýjað. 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 Munur. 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 Fjarverandi. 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 Tapa. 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 Kona. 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 Menga. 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 Frægur. Frægur. Vara. Vara. Sjá. Sjá. Þörf. Þörf. Skýjað. Skýjað. Munur. Munur. Fjarverandi. Fjarverandi. Tapa. Tapa. Kona. Kona. Menga. Menga. Jörð. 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 Umferð. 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 Takk. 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 Hestur. Hestur. Hestur.
Hestur. Bygging. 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 Hverðast. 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 Lá. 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 Langt. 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 Hunang. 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 Beint. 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 Jörð. Jörð. Umferð. Umferð. Takk. Takk. Hestur. Hestur. Bygging. Bygging. Hverðast. Hverðast. Lá. Lá. Langt. Langt. Hunang. Hunang. Beint. Beint. Drottning. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Heil. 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 Leven. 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 Verda. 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 Ennþá. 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 Skaða. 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 Til. Til.
Til. Til. Stað. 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 Gráta. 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 Drottning. Drottning. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Heil. Heil. Levun. Levun. Verða. Verða. Ennþá. Ennþá. Skaða. Skaða. Til. Til. Stað. Stað. Gráta. Gráta. Umönnun. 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 Villtur. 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 Forrit. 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 Skál. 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 Tannpína. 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 Hlusta. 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 Og. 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 Engill. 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 Vinna. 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 Now. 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 Umönnun. Umönnun. Villtur. Villtur. Forrit.
Forrit. Skál. Skál. Tannpína. Tannpína. Hlusta. Hlusta. Og. Og. Engill. Engill. Vinna. Vinna. Ná. Ná. Framtíð. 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 Atburður. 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 Halló. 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 Fella. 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 Sjón. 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 Fara. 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 Bróðir. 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 Skoðunarferðir. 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 Fest. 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 Era. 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 Framtíð. Framtíð. Atburður. Atburður. Halló. Halló. Fella. Fella. Sjón. Sjón. Fara. Fara. Bróðir. Bróðir. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Fest. Fest. Era. Era.
Proof. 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 Vegur. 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 Tengja. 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 Lif. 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 Ökumaður. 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 Dreki. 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 Þurrt. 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 Hiti. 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 Hundur. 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 Eigandi. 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 Próf. Próf. Vegur. Vegur. Tengja. Tengja. Lif. Lif. Ökumaður. Ökumaður. Dreki. Dreki. Þurrt. Þurrt. Hiti. Hiti. Hundur. Hundur. Eigandi. Eigandi. Sápu. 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 Heilbrigt. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Vinsæll. Vinsæll. Vinsæll.
Vinsæll. Grípa. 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 Eldur. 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 Blár. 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 Leið. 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 Ótrúlegt. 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 Betla. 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 Sápu. Sápu. Heilbrigt. Heilbrigt. Á meðan. Á meðan. Vinsæll. Vinsæll. Grípa. Grípa. Eldur. Eldur. Blár. Blár. Leið. Leið. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Betla. Betla. Markmið. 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 Dropi. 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 Hoppa. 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 Ríkur. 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 Hringur. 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 Lexía. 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 Hjálm. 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 Finnst. Finnst.
Finnst. Finnst. Hitastig. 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 Markmið. Markmið. Dropi. Dropi. Hoppa. Hoppa. Ríkur. Ríkur. Hringur. Hringur. Lexía. Lexía. Hjálm. Hjálm. Finnst. Finnst. Hitastig. Hitastig. Dýr. Dýr. Gott. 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 Hætt. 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 Afsökun. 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 Skoðun. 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 Úti. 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 Bjóða. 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 Þú. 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 Staður. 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 Yndislegt. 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 Umhverfi. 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 Gott. Gott. Hætt. Hætt. Afsökun.
Afsökun. Skoðun. Skoðun. Úti. Úti. Bjóða. Bjóða. Þú. Þú. Staður. Staður. Yndislegt. Yndislegt. Umhverfi. Umhverfi. Mikilvægt. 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 Klúpurinn. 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 Selja. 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 Sapna. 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 Magaverkur. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hilsa. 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 Ljós. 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 Efni. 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 Hvernig. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Klúpurinn. Klúpurinn. Selja. Selja. Safna. Safna. Magaverkur. Magaverkur. Slaka á. Slaka á. Heilsa. Heilsa. Ljós. Ljós. Efni. Efni. Hvernig. Hvernig.
Himinn. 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 Veður. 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 Snjallt. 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 Klippingu. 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 Skilaboð. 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 Mistakast. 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 Muna. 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 Sterkur. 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 Hermaður. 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 Kirkja. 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 Himinn. Himinn. Veður. Veður. Snjallt. Snjallt. Klippingu. Klippingu. Skilaboð. Skilaboð. Mistakast. Mistakast. Muna. Muna. Sterkur. Sterkur. Hermaður. Hermaður. Kirkja. Kirkja. Erfitt. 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 Fri. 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 Hrísgrjón. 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 Snofi. Snofi. Snofi.
Snovi. Morgun. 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 Ski. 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 Gröf. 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 Engin. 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 Máltíð. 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 Gerast. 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 Erfitt. Erfitt. Frí. Frí. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Snofi. Snofi. Morgun. Morgun. Ski. Ski. Gröf. Gröf. Engin. Engin. Máltíð. Máltíð. Gerast. Gerast.